Stenne. Andri. Enesetappijate ryhmitus videomänguna. Mhm. Hop. Oota niin joo, että mä tulen natuke noin uppe meiltä. Oi. Lähme sit. Eks siis videomäng, mis on teinud juba enne selle ilmumist väga palju kõmu, poleemikat, kõike muud. Mm-hmm. See kas on see kõik väärt olnud? Ülepingutatud reaktsioon tuleb välja. Sest mina ütleks, et see on päris hea. Mängune siis või? Mängune, jah. Okay. Selle on probleeme küll, aga nagu see üleüldine nagu ülesehitus enam-vähem toimib. Võibolla on, ülesehitus on võibolla vale sõna. Seda on lõpus mängida. See on peamine ja oluline. Mis meil siin on? Aga see ongi videomängude puhul matched. Peamine ja oluline, mm-hmm. Et oleks lõbus. Jep, nii vaatame, kuna siin on sa vaja neid asju teha. Video väliselt ütlesid, et sa oled umbes 7 tundi mängid, kas Batmanil oled juba ära tapnud? See oli selline suvaline pakkumine, aga ma pakun, et sinna kanti see aeg jääb. Batmanist on asi kaugel, ma olen näinud kõiki neid Justice League liikmeid, kes on läinud Brainiaki poole üle, aga ma ei ole ühtegi maha koksanud veel. Nii. See logo meenutab seal nagu seda Futurama ema, kes vaata neid roboteid tegi. Mm-hmm. Sinu tegelane, ma mäletan sellest nii palju, et tuli austraallane. Ja, mina mängin praegu Captain Boomerangina, aga tegelikult sa saad kõiki neid Suicide Squadi liikmeid, keda on siin 4, vahetada siis, kui sa tahad. Võtame Harley näiteks. Minu lemmiku. Mm-hmm. Praegu neil on kõigil mingid jäävõimed saad vahepeal. Hopsti, saad teha siin topelt hüppeid ja mida iganes veel. Saad, oi, nii, siukse nupuga saad teha asju. Stuus, siis siin on, oi, kus sa oled, seal. Aate. Ma mingis videoklipis mäletan, et see mängu mehaanik oli tunduvalt kirjum, siis ta nagu ei tundunud, tundugi nii kirju. Võibolla tõesti, nii, kus see till läks? Oi, seal on ka mingid tüübid. Lähme siis siia ka juba. Oi, jah juba. Natuke ei puudu. Oh. Nii, She-Harvest. Kas sa oled seda peamiselt üksinda mänginud või kui oluline siin üldse see sõpradega ühistöö on? Oi, mina olen üksinda mänginud. Ma ei tea, kui oluline see tegelikult on. Mulle sobib väga hästi üksinda mänginud seda. Nii, võtame su siis siit maha. Siin on see Gears of War, see Quick Reload ka pandud. Noh. Ma ei tea, millest sa räägid, sest ma ei ole mänginud Gears of War'i. Oot. Kus sa oled? Nii, sina oled kuitu. Nii, oota. Ja nägid. Jälgi seda riba seal keskel. Nii, oota, teeme väikse põmm. Nii, ja siis seal on see sinine laksti. Okay, et sa pead avama, see väike minimäng. Seda on kuskil teistes mängudes kaanud, aga võibolla tõesti Gears of War oli esimene, kes seda hakkas rakendama. Kindlasti nad populariseerisid selle, kui isegi ei mõeld välja. Räägi nüüd natuke sellest mängust. Poleemika osas ma tean nii palju, et põhimõtteliselt kõik lubasid, et nad ei mängi seda. Mm-hmm. See materjal, mis nad muidugi varasemalt välja lasid, ei toetanud ka väga seda elevil olekut, mm-hmm. Sest oli hästi palju seda, et see on see mängud kui teenus klassi kuuluv teos Games as a Service, eks siis sul on igasugused mikromaksed ja värgid siin sees ja siis sul on kõik need teilid ja muud hunjad, mis tegelikult vastab tõele. Lähme vaatame korra siia. Nii, kus meil on? Siin on meil store olemas, kus sa saad raisata päris raha eest ostetud valuutat, mm-hmm. Ja mingit kriitikostüüme osta. Ja muutuda klassikaliseks Harley Quinniks. Contracts on ka siis see nii-öelda need teilid või mis iganes missioonid. Mm-hmm. Hane selle aeg jookseb. Ja siis saad mingit pahna, mingit ressurssi selle eest. Okay. Saad kostüüme vahetada. See negatiivne emotsioon tuli ju peamiselt läbi selle Marveli mängud kui teenus. Marvel's Avengers, jah. Jah, selle näitel, jah. Sest see oli läbi kukkund. Sest see oli suhteliselt tuim
tuim andmine ja nühkimine seal. Ma arvan, et neid kahte mängu eraldab, eristab see asjaolu, et Suicide Squad on lõpus mängida, sellepärast, et siin see gunplay on hästi tuus ja see traversal, kuidas sa ringi liigud, see on ka päris mõnus. Miks need osad tüübid... Siin oli üks Brainiaki rünnak ja siis kõik kohalikud, kes jäid selle rünnaku sisse, muutusid selleks. Okay. Nii, paneme, kes meil on siin. Sina oleb psyched, mis tähendab, et sa saad mingit boonust, kui seda valida. Nii. Tahad sellest mängu loost natuke rääkida? Kui oluline see üldse siin on? Üleüldiselt... Peaasjalt lõpus on. Peaasjalt lõpus on, jah. Üleüldine point on see, et tuli Brainiac Supermani üks maailmastest. Mm-hmm. Siis ründas linna, allutas kõik Justice League liikmed enda võimu olla. Välja arvatud Wonder Woman on praegu alles. Ja siis nüüd ongi ülesandeks need neli tüüpi. Saanud ülesandeks Suicide Squad maha võtta ja Brainiac maha võtta ja kõik maha võtta lihtsalt. Kõik välja arvatud siis Gal Gadot, jah? Jah, jah. Kas ma hääldasin seda nime õigesti või? Jumal, seda teeb Gal Gadot äkki või? Gal Gadot. Nii, kus meil on? Mis meil on? Kui erinevad need neli tegelast on, kelleks sa kehastuda saad? Nii, kas juba on see Jesus Kristus, vaata, ma pean... Keskenduma, jah. Natukene keskenduma vist. Siin on see teema, et mul on vaja leida mingid konkreetsed kollid, keda tappa, et ma saaks neid teisi kolle tappa. Vastatdesign on suhteliselt jura üldpildis. Kõik on lihtsalt mingid need lillad, monstrumid, erinevat stiili. Siin on need kredi klassikalised hevid ja mitte hevid ja issand jumal, kes siin veel on. Aga need tegelased, kelleks sa kehastuda saad? Need neli. Nii, nüüd enam vähem nagu see ringliikumiseks, siis see traversal süsteem, see jätab mulle nagu nad oleksid võrdlemisi erinevad. Nii, kas me saime kedagi mahaga võtta siit? See oli päris lahendus tegid just. Mm-hmm. See oli väike super võime. Nii, kus... Sa said mitte või? Sai mingi loosi. Okei, niimoodi vaadates tegelikult see gameplay ikka on päris kirju. Mm-hmm. Ja kus juures, üks asi, mis on märkimisväärne, on see, et ma pidin hästi palju tegema seda sättes möllamist. Ehk siis ma igasugused efektid lülitasin välja ja kõrdi ma kõike muud sellist, et see saaks nagu inimväärselt mängida seda asja. Kas see tähendab seda, et ei ole konsoolile optimeeritud? See tähendab seda, et igasugune johedi tundlikus, sensitivity, kõik need efektid, mis ekraani peal on, kõik pidi natukene eemaldama ja vähemaks võtma ja mida iganes veel. Sellepärast, et see default state on lihtsalt nii rõve. Okei, selles mõttes. Mm-hmm. Aga nagu jõudluse osas ei tekinud probleeme? Ei, jõudluse osas ei ole probleem tekinud. No, mine siia. See on tore, et vähemalt on antud selline võimalus isegi siis, kui sa otsustad mängida konsoolil. Nii. Ikka väga kirju on tegelikult võrreldes nii mõnegi teise. Ja siin ei ole kõik efekte peal. Siin on mingid üleekraani efektid ka, mis on ikka suhteliselt nilbe. Nii. Oi. Oh. Nii, võta sa see. Nii. Meie üles on siin pääst. Tuus. Ma ütlen ausalt, ma ei saa mitte midagi aru, mis sa teed. Ma arvan, et see on okei. Okay. Oh, issand jumal. Ma ka... Oota. Request revive, ma olen maas juba. Jesus Christ. Jesus Kristus. Oh. Palun, ärge tulista mind. Nii, ups. See millegi pärast tundub selline mäng, mida tegelikult neljakesi sõpradega oleks nagu eriti lõbus mängida. Ei. Oh, Jesus Kristus. Miks see nii kaos on? Nii, löö teda, äkki see aitab, et siviljad vaid, Jeesus Kristus, see on räme porno. See muidu oleks okei, aga siin on see kõrdi ma restriction peal, mis tähendab, et ma ei saa neid hästi kätte. Hästi. Kuhu sa paned need siviljanid? Tal on mingi sõike pisikene pouch. Siviljan drop top. Sest, et on ikkagist australlane, siis saab sinu maa. Känguru võtti ära peita. Kust need kollid läksid? Sina. Nii. Nii. Kus oled sina?
natuke meenutab mingisugust eriefektide või ilmselt ka see nii-öelda super, mis sul on, sellised mäng on nagu Infamous. Mm-hmm. Ja seal ka tegelikult saavatud maailmaga ringi liikumine või see... Jeesus Kristus, palun jätke mida olla. Või nagu mina tollele nimetasin, Välgupoiss. Välgupoiss, jah. Kas on kuskil mingid... ma ei näe ka, jopp, Antoni. Siin on nii palju teid. Palun, pane. Kas... Okei, sa oled seal, väga hea. Tuus, lahe, cool, äge. Palun ärge tulistage mind nii kaua, kuni... Nii, kas on kuskil mõni indikaator, mida ma ei näe, kus on mõned... mõned kuredi maneed peidus. Nii. Jopp, Antonio, vaata seda minimap, see on punane. See on full punane. Kui sa sinna isegi jõudnud keskenduda, sest et lihtsalt see, mis see ekraani peal toimub, on nii kirju. Jep, on küll, jah. Nii, palun, ärge. Jeesus Kristus. Tahaks kedagi päästa, aga jes, teid on nii kredi maa palju siin. Okay. Sul on kahte veel vaja päästa või? Jeesus, kust ma need veel leian? Nii, mie palun sinna. Siin on need väiksed jubinad. Aha, tuus. Issan, reloadi palun. Kas te olete juba lõpetanud või? Ma ei saa aru, kas see... Okay, see on läbi juba. Nii, nüüd otsime neid kuredi ma kolle. Sind on vaja. Nii, tule tagasi. Miks seal osade tüüpide pea kohal luugere pea on? Jumal, ma ei tea. Siin on nii palju kred indikaatorid. Okei, okay, mis on mingi asi? Järjekordne asi, mida peaks maha võtma. Okei. Okay. Nii, cool. Aga tegelastes ma saan aru, et siis sul on võimalik mängida Australase, Harley Quinni, Hai ja Deathshotiga või? Deathshot, jah. Deathshot, Deathshot, vahetele, Deathshot. Surnud, noh! Mm-hmm. Nii. Jappan toin, mul ei ole shield. Tüütu. Nii, antke mulle mõni shield. Äkki, kus need kredi junnid on? Seal on üks. Nii, väga hea. Tuus. Civilianis located, Jesus Christ, lõpuks ometi. Eks sa pead tapma neid tüüpe selle jaoks, et ta näitaks või ära, kus need civilianid on. Kus on seal? Happikene. See missioon võiks küll läbi saada. Muidu oleks tore. No ta näitab vähemalt ära, kui kirju see mäng olla suudab. Muidu oleks tore, aga see Jeesus Kristus, kus sa oled... Tõsi siia. Võta ära ja las ta kükitab siin suva. Return to civilian. Tähendab return to civilian. Pass. Seda saab. Hopsti. Aga muidu põhimõtteliselt on tegemist samasuguse avatud maailmaga mänguga nagu iga teine. Et sul on põhilugu, kõrvallood, mingid juhuslikud asjad. Mm-hmm. Nagu ikka, jah. Missioonid on suhteliselt mõtetud. See on selline, lähed ühte kohta, ootad, tapad, lähed teise kohta. Et nagu seal mingit erilist variatsiooni ei ole, aga lihtsalt see action on hästi mõnus ja sujuv. Nagu juures on pilt näha. No actionit on palju. Ja see on tegelikult okei. Nii, mine sinna. Kas me saame nüüd mõne tüübi siit kätte? Kus te lähete? Kas see hai pea nagu jooksebki sul järgi kogu aega? Teda ma nagu näen ainsene üle, et suures see skoolirikmise nagu ei näe. Nad lihtsalt sujuvalt on juhtunud niimoodi. See ei ole mingi indikaator, et see tegelikult on nii. Nii, väga hea. Kas me saame? See on viimane. See on meil viimane, mille vaja. Let's go. Mm. Ei, palun ära nüüd. Eksi! Ma ütlesin, et on nüüd eksi. Come on! Tule siia, King Shark. Aita mind. Opsti. Let's go. It's done. Aga see kooli püstnab ka tuus välja. Mm-hmm. Väike Fortnite pass. Mm-hmm. Street Demons. Kelle jaoks koolibuss, kelle jaoks Fortnite buss. Mm-hmm. Usakate jaoks veel juba on koolibuss. Ülejäänud maailm jaoks Fortnite buss. Iga üks teeb omad järeldused.
Nii. Siis missiooni lõpus on siuke väike animatsioon ja väitab, et on rahul. Saad mingeid asju lahti teha. Sulle visatakse alati mingeid overhaul. Cool. Alati mingeid auhindasid. Vaatame, mis me siit saame. Mingi kastike tuleb. Neid kaste eraldi, see osta, see on huvitav. Oota veel. Oota veel selle kiiresega. Ja siis see kasti seest annab sul mingi relva ja. Legendary. Ok, lasta siis olla. Report level up. Tuus. Üldiselt kõik see nii-öelda see live service'i jura on võrdlemisi mõtetu. Mis meil siin on? See kõik see loadouti valimine. Lihtsalt anna mulle üks püss või noh, kaks püssi. Ma olen rahul sellega. Kõik see, see kogemus puu ja mingid erinevad asjad. Joh, ei tii, viitsin ma jee lugeda sul shotgun hits, ta ei läheb. Recommended playstyle on see charger või hit and runner, pole õrnaimega, mis need tähendavad. Ma ei tea, kas mul on üldse kordagi öeldud ka, mis need tähendavad. Ei tea, suva. Ja veidral kombel on see hästi kvaliteetne mäng, aga samal ajal on ka mingid mõtetud erroreid aala, võtan siit selle kuridi selle teibi audioloogi ja siis mingi 50% juhtudes see ei lähe tööle lihtsalt. Siin praegu läks. Okay. Aga üldiselt ma olen küll veel siin menüüs olnud ja lihtsalt klõpsin, et come on, noh, tavai. Ja sled menüüst välja ja sled tuled tagasi ilmi sisse. Aga äkki nad siis ikkagi poole arenduse pealt said aru, et see mängud kui teinus lahendus saab liiga palju negatiivset vastu ja nad on lihtsalt tõmmanud seda arendusprotsessist nii palju tagasi. Ei tea, kui lihtne see süsteem on, et sa mõtled, et okei, ma siis enam ei tee. Lihtsalt ei pane maksumüüri teha asju. Võibolla tõesti, jah. Ei tundu nagu kõige keerulisem küsimus. Nii, map, ma ei tea, lähme, liigume ringi, võtame hai siis. Näitame haid ka natukene. Tema, oota, nii, nüüd ma pean mõtlema natukene nüüd nuppude peale, sellepärast, et temaga ma mängin kõige vähem. Ta teeb mingit siukest asja, oota. Nii, jes, hüppab lihtsalt. Oh. Mõni hai hujub. Nice. Siis siin linna peal on need suvalised missioonid, seal katuse peal on mingit, ma ei tea, vaenlaste tugipunkt pisikene. Oi. Ja siis need Batmani Arkhami mängudest tuttavad need Riddleri asjad. Nii, kus on meile? Igaks juks ära märkimisena veel, et me mängime seda praegu PlayStation 5 peal, kes aru ei saanud. PlayStation 5 ja siin on iga tegelase puhul on eraldi puldi värv, mis on boonus. Nii, oi, äkki peaks oppis võtma selle suure relva. Mõnus. Miks selle asja nimi minigun on, mitte beacon? Sest ta on väiksem kui tavalised kannid. Või need suured ka nüüd. Ta on väiksem kui beacon. Issand jumal, ma unustan ära. Natukene nõuab näppu akrobaatikat see, sest nad on hästi palju tegevusi panud ühe ja kahe nupu alla. Okei. No nii, poisid. No võt, see on juba märul. Ei pea mingid kuredi maa kolle jahtama, et saaksid tulistada. Kus üks oli veel? Okei, tulemad sinna. Tulen sinna kohe. Oota. Tere, see läks tere juba. Nii, sinna. Super, olemas. Väga hea. Ja siis siin on mingi indikaator, kus sa saad jahtida mingid loot goblineid või mis iganes nad on. Aga see on siis põhimõtteliselt, kuna ma seda Marveli mängud kui teinus kogemust ei ole proovinud, siis väga siuke Destinylik lähenemine on ju, et... Et sa tegelikkuses ju püüad mingisugused kindlaid relvi saada kätte, mis siis sinu tegelase võimalikult heaks teeb. Põhimõtteliselt jah. Lihtsalt, et see on kasutud vaja. Pole oluline siin. Kas see on see loot goblin praegu või? Ei, see oli lihtsalt tank. Okei. Okay. See ei jätta. Ma ütlesin, et see oleks päris lahe, kui see oleks see loot goblin olnud. See on... Issa, nii valmust on. Vaatame kuskil seal pakku. Minu kogemus loot goblinitega on ainult läbi Diablo, kus nüüd jooksevad väga kiiresti eest ära. Nii. Hästi palju meletamist on ka tegelikult. Paneme sulle pirak ära.
Nice. See kas on... sa tahad mingit loo asjaga näidata meile? Ma arvan, et see läheb natuke liiga pikale. Okay, see on siuke kuri kahtlus. Ega noh. Võime tegelikult alustada. Ühes on katsun ära selle juba niimoodi. Nii, lähme siis siia. Suur see kaart on näite korraks. Siuke. See on Metropolis. Okei. Nii, kus on see Big Billionaire Hunt? Jeesus Kristus, kus me nüüd panime? Kas ma näen? Eks siis kaart on siukse okei suurusega, jah. Ah, jah. Kui me juba tulistame, siis miks mitte? Oh, nii, väga hea. Tuus. Sinna poole ma vaja minna. Selge. Lähme. Kus lendab? Tee, ma ei viitsi praegu jaurata. Ok, tevel, fuck. Kurat see ei jäte. No juhu siis peal. No, lihtne, tehtud. Oi, mine! Aha, külje pealt ka ei saa väga. Suht kehvad see. Suht kehv koht just siin. Seda asjad näidata, kui tuus see kõik on. Ja sa lihtsalt ühe mingi nurga taha. Ja siis lihtsalt häbistad mind siin. Ei, see mäng on hästi sujuv. Ei, kõik on väga honkitoori. Aga põhimõtteliselt siis sinu kokkuvõtte senise mängukogemuse peal on see, et igasugune eelarvamus on põhjendamata ja tegelikkuses on lõbus mäng. Ta on tegelikult hästi lõbus mäng, jah. See on suge mõnus üllatus selle kogu selle kompoti juures. Et siin on nagu ilmselgid vigu, kogu see live service design on mõtetu rämps. No, teoreetiliselt, aga nagu see mängitavus ise ja need tegelased ja see dialoog, mis neil on ja kõik on nii hästi fun. Kas need priisisid kõik nüüd või? Jah. Harley on lahe. Harley on nagu mu eks, kes on peas soega reegelt tuttu. Nii. No, mis ta nüüd teeb? Loomulikult. Nice. Ja see ongi kogu mäng. Kas on see lõpu paha või? Ei ole. See ei ole isegi esimene paha põhimõtteliselt. See on Lex või? Lex Luthor. Oleks võinud ju DC Universum järgi aru saada, et ainus kiilakas on Lex. Ainus kiilakas. Ülejäänetel on juuksed peas. Suure robot ümbrisega kiilakas. Kuidas siin häälnäitlemine asjad on? Kas on mõni tuntud tüüp ka tegemas hääli? Ma ei ole kordagi seda nii-öelda IMDB nimekirja vaadanud, aga häälnäitlemine on igati viisakas. Et tundub loomulik kohane. Oi, võt, tall on küll. Big on. I'm going to enjoy this. Kes pani pauku? Seal ei midagi sees puudu või? Mingi asi tegi põmm. Nii. Flash. Flash on ju see, kes need alajaalised lapsed oma tallu võttis. See näitleja. Jah. Õige. Tuli meelda. See on väga hea mõte, millega lõpetada. Oi, jah. Tavai. You might as well post him the bullet. Ruutmeetri multiversum. Nüüd SoundCloudis. Kuula kohe! Play!